Koronjoy Jamatia. Mane bo se raja pho. Tei mane raja khe je bini social media nukmani ang khe nai simaliya. Phone khitari mar khe sibi atwi ko bar bar o tamani mwtai achainai tamo achainai rok nukmani. Tabuk khai Koronjoy Jamatia se raja pho bo se. Obo tamo bwtwi babiwi tukui abo bo niji niji khe tamo bwtwi mane ta bikari ni life joda phaikha tamo. Kunu mane twi kunani kamani ba nini kunani kunu kwrwi khera. Omtwi bani iko khawi sopirani bagwi iko dwkhwi motha paina dwkhwi iko. Dwkhwi motha paijak khai sopirnani omtwi khainai rokno. Khawi. Raja si kwrwi khe khai, tamo chini tabuk to chwng phela chini 184 jona raja ni chini bongso kong khe chini Pradyot Kishore Manik kok bono raja jotono mani o. Nini tamo hwn khenai Prime Minister hindi, Mukhyamantri hindi, nini Home Minister hindi, borok poncho se raja sap hwnwi ma ko grao. Hwnkhe borok kahai borok tini biyang jena achai phaiwi o jaga phaltu durniti borok o korok. Omorok no social media tisanai rok tisanai se kok kwrwi o musuk bwsa no khawi swprak nang khawi. Puila to bini abo kuku chamul hwnwi bokhorok rijak, abono lathi ri puila uri rigana, aboni pore bwkhanai thun takai ranai. Oboni pore iko dwkhwi khai sopirani nang twi musuk rokno. Dwkhwi dwkhwi paijak khai sopirani bagwi. Bo niji niji ekdin ba dui din ni bising somoi rwo, bo jodi map thangya, ang obo duiniti kam khai tokha, ang facility hinwi bo jodi goisiya hwnkha khai, bui ko bini bagwi dwkhwi khai sopirani bagwi. Dwkhwi mothasa paijak. O musuk bwsano. O puilano paiphlaiya belai khe hambai ma rwo, tamni hinkhe ajkal norok nugwi mankha na mwtai mwtai hinwi belai kheno manlaiwi belai kheno kok kotor salaio. Tini sakno raja rok hinwi gosio, tini sakno mwtai hinwi gosio. Mwtai manai borok rok le bahai khe bahai rok wnglai, bahai khe hingsa khlai lai. Mwtai manai borok to jibono hingsa wngwi maya, borok borokno se hamjago. Hinkhe borok le tini sakno raja, hai raja hinwi borok bahai khe bahai khe gosi rakha. Hinkhe tabuk chini o takhuk, chini takhuk okra, chini brother bo jolijakha, bo niji niji o kokno khanai belai kheno rakha kha. Thamchi tongkha norok tongmano o video no naiwi. Naikhe norok bo kaham khe bujinai chini o dara belai kheno jolijakha tini. Bono bo belai nangmani kok sakha, bo belai kheno kubui kok sakha. Mo hai kheno sana nango, tabuk dino je mwtai manai hinai rokno belai kheno okhlai sakha, obtwi mwtai, mwtai, mwtai hinai rokno. Norok bo nai nai goro de o video no.